Тӑван ялӑм акӑ укалча, Айлӑмри уйрав эшерет калча. Ним те улшӑнман пек иртнӗ пурнӑҫра. Вӑхӑт ҫеҫ шӑвать, тек систерсе ҫула. Аттепе аннене ман курас килет, Ҫумма-ҫуммӑн ларса калаҫас килет. Шӑплӑха пӑлхатса, савӑнса кулса, Чун-чӗре юррине шӑратассӑм ман килет. Иртрӗ-ҫке ачалӑх, вӑл тек килес ҫук, Ҫамрӑклӑх ҫулне те урӑх йӗрле ҫук. Манӑҫми кунсем ҫеҫ юлчӗҫ асӑмра, Ырӑ тӗлӗксем те ҫитерӗҫ яла. Аттепе аннене ман курас килет, Ҫумма-ҫуммӑн ларса калаҫас килет. Шӑплӑха пӑлхатса, савӑнса кулса, Чун-чӗре юррине шӑратассӑм ман килет. Тӑван енӗм Сӗнтӗр ен. Тӑван ялӑм Йӗрӗх ҫырми. Ӑҫта кӑна ҫитмерӗм пуль эпӗ. Ҫапах та тӑван ялтан, тӑван кил ӑшшинчен пахи курмарӑм. Кунта ачалӑх, ҫамрӑклӑх ҫулӗсем йӗрленнӗ. Ав, лере Октябрьски еннелле каякан ҫул ҫинче пушар вышки пурччӗ. Эпир, ачасем, ҫулла кашни кунах унта чупаттӑмӑр. Вышка тӗрне хӑпарса таврана сӑнаттӑмӑр. Сип-симӗс уй-хир, ял-йыш ӗҫлени кӑмӑла ҫавӑратчӗ. Вара шутлаттӑмӑрччӗ, хӑҫан ҫам пек ӳссе ҫитсе атте-аннесемпе пӗрле ӗҫлеме пуҫламалла-ши тесе. Ӑҫта ӑнтӑлнӑ-ши, мӗн-ма васканӑ-ши хаваслӑ ачалӑхран малашлӑха? Астӑватӑп-ха, ҫак ҫулпа Ужгас Кушкӑран киле килетпӗр. Шкулта унта вӗреннӗ. Чарӑну патне ҫитсен халӑх питӗ нумайччӗ. Аслӑ классенче вӗренекен Слава Осип мана калать: «Саша, эсӗ артист пуласшӑн вӗт-ха. Енчен те ҫак халӑх умӗнчен юрласа иртсе кайма вӑтанмастӑн пулсан, ӗмӗтӳ пурнӑҫланать», терӗ. Вӑтанатӑп хам. Ҫапах та артист пулас ӗмӗт ҫӗнтерчех. Пӗтӗм вӑйран кӑшкӑрса лӑк тулли остановкӑра тӑракан халӑх умӗнчен юрласа иртсе кайрӑм. Мӗн шутларӗҫ-ши? Мӗн каларӗ-ши халӑх? Эй, тепӗр тесен, паянхи кунта ман ҫакӑнта тӑрса юрлас кӑмӑлӑм пур. Тӑвӑртатса тӑрать турӑ лаши, тӑвӑртатса тӑрать турӑ лаши, ай-яй-яй турӑ лаши. Малатан та мала каясшӑн, ай-яй-яй каясшӑн. Тӑпӑртатса тӑраҫ тӑванӗсем, тӑпӑртатса тӑраҫ тӑванӗсем, ай-яй-яй тӑванӗсем. Ӗмӗрте пӗрле пурӑнасшӑн, ай-яй-яй пурӑнасшӑн. Хисеплӗ телекураҫӑсем, эсир тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра кӑларӑма пӑхатӑр. Эпир хамӑр кӑларӑмсенче, паллах, республикӑра пурӑнакан чи пултаруллӑ, чи маттур ҫынсем ҫинчен кӑна каласа пама тӑрӑшатпӑр. Эпир вара паян Сӗнтӗрвӑрри районӗн хисеплӗ ҫынни тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Васильев ҫинчен каласа пама тӑрӑшатпӑр. Вӑл ҫак илемлӗ ялта ҫуралнине пӗлетпӗр эпир. Ача чухне мӗнле ҫарран ҫак ҫерем ҫинче чупса ҫӳренине аса илсе Александр Васильев паян пирӗн хӑйсем патне ҫак хӑйӗн ҫуралнӑ ялне хӑнана чӗнчӗ. Люда, ҫак кил-ҫуртра ман чи ҫывӑх туссенчен пӗри Керка Саши пурӑнать. Вӑл Керка Саши, Псина Саши, кунта Маят Саши, Рима Саши. Эпир Сашӑсем ялта нумай пулнӑран пурне те ашшӗ-амӑшӗ ячӗсемпе каласа пӗтернӗ. Вот пӑха, Казахстанта 20 ҫул шахтӑра ӗҫленӗ хыҫҫӑн яла килчӗ те кил-ҫурт ҫавӑрчӗ, виноград ӗрчетет. Маттур ача. Маттур, маттур, чӑнахах та. Вот эпир ялта ҫаплаччӗ. Пыраттӑмӑр пӗр-пӗрин патне ши шӑхӑрса чӗнсе илеттӗмӗр. Вот курнӑ, тухрӗ вӗт-ха. Салам пултӑр, салам. Салам, салам. Мӗнле, аван-и? Аван, йӗркеллех, йӗркеллех. Ачалӑхри тус-юлташ. Астӑватни ача чухнехи вӑхӑтсене? Ой, хоть питӗ, мӗнле калас пать, пуҫран тухмаҫҫӗ ачалӑх чӑна постоянно халь, тем более ялта пурӑнап пӗтӗмпе куҫ умӗнчех. Шурка Володи мӗнле пурӑнать? У, мӗнле калас пать, ӗҫлет, пурӑнать. Киле пыракан. Киле ҫӳрет, иртсе ҫӳреҫҫӗ мӑшӑрӗпе, кӑмӑллах, йӗркеллех, сӗме калаҫкалатпӑр, сӑна курнӑ пек сӗме сӑрса калаҫатпӑр ҫапла. Вот вӑхӑтсем, Люда пӗлетни, ача чухне Шурка Володи пирӗн иртсе пыраканччӗ вӑл, аслӑрахчӗ те. Аслӑрах, Пире пӗр пиллӗк-ултӑ ачана эпир ун чухне шкула та кайман пуль. Ҫавӑн пек чӗнсе тухатчӗ те чуптаратчӗ пире, турник ҫинче туртӑнтаратчӗ. Вот эпир спортпа туслӑ пулса Туслӑ пулнӑ апла пулса спортпа. Ҫапла. Саша вӑл ялан малти вырӑнтаччӗ. Вӑл чупма та, турник ҫинче те пӗрремӗшчӗ яланах. Вот. Есте юлмастӑн тӗвӗч-ха, есте вӗт питӗ мӗн спорт. Ун ҫинче вунсакӑр яна хунӑ ӗнтӗ те. Ҫирӗм пилӗк Анчах мар пуль, анчах мар пуль. Ну, пулнӑ ӗҫленӗ вӗтӗ, вӑй пулнӑ ун чухне. Кунти пек халь вӗт ачисем ҫук ялта вӗт халь ака. Ун чухне ӗҫпе пиҫнӗ ачасем пулнӑ. Ӗҫленӗ кӑна мар ӗнтӗ, хут купӑспа питӗ вӑйлӑ вылянӑ та вӑл ҫапла янраттарса ҫӳренӗ пуль-ха ҫак урам тӑрӑх. О, вӑл пӗрремӗш каҫ пулсассӑн кӑштах вӑл чикӗ чухне питӗ мӗнччӗ музыкальный. Ман вот упа таптан та пултараймасть, а вӑл хут купӑспа питӗ тӗлӗнеттӗмӗр. Чикӗ чухне питӗ туртатчӗ гармония. Питӗ кӑмӑллӑ. Эп гармония, Саша, а эс вара лашасемпе астӑватни космос, Нева пурччӗ. Мӗнле ирттерсе чуптараттӑнччӗ? Питӗ нумай пулнӑ. Сӳре сӳрелеттӗмӗрччӗ. Тислӗк тӑкма ҫӳреттӗмӗрччӗ. Э, ачалӑх. Ачалӑх ҫав пек ирттерчӗ, да. Вӑхӑтсӑр ҫаплах ман тӗлӗксене ма килен-ши чуптарса хӑв ҫулупа сӗмсӗр аллупа шух ӗмӗтсене ма сиретӗн-ши айванла кӑмӑлупа Ирте пулчӗ ав, автансем автаҫ, каласамччӗ халӗ эс ӑҫта? Эх, ачалӑх яш ҫӑмхи, пӗр шеллевсӗр ман умран, Кусса иртрӗ те ҫухалчӗ тӑрса юлтӑм ҫаруран. Эх, ачалӑх яш ҫӑмхи, тек чупаймӑп сан хыҫран, Тӗлӗкре кӗт тӑхтасамччӗ таврӑнсам эс хушӑран. Ирсерен килен ҫӗнӗ кунсене Шутласа пымасӑр мӗн майӑп тартрӑм-ши? Вӗҫтерсе ҫӳрен ырӑ ҫулсене Вӑрттӑн пытарса эп мӗн май юлмарӑм-ши? Тӗксӗмленчӗ ав, хура каҫ килет, Каласамччӗ халӗ эс ӑҫта? Эх, ачалӑх яш ҫӑмхи, пӗр шеллевсӗр ман умран, Кусса иртрӗ те ҫухалчӗ тӑрса юлтӑм ҫаруран. Эх, ачалӑх яш ҫӑмхи, тек чупаймӑп сан хыҫран, Тӗлӗкре кӗт тӑхтасамччӗ таврӑнсам эс хушӑран. Эх, ачалӑх яш ҫӑмхи, пӗр шеллевсӗр ман умран, Кусса иртрӗ те ҫухалчӗ тӑрса юлтӑм ҫаруран. Эх, ачалӑх яш ҫӑмхи, тек чупаймӑп сан хыҫран, Тӗлӗкре кӗт тӑхтасамччӗ таврӑнсам эс хушӑран. Эх, ачалӑх яш ҫӑмхи, пӗр шеллевсӗр ман умран, Кусса иртрӗ те ҫухалчӗ тӑрса юлтӑм ҫаруран. Эх, ачалӑх яш ҫӑмхи, тек чупаймӑп сан хыҫран, Тӗлӗкре хӑть тӑхтасамччӗ, таврӑнсам эс хушӑран. Ак тӑван кил Килӗшши. Атте ларать кӗҫӗн мӑнукӗсемпе. Салам, атте. Мӗнле, аван-и? Хӗвел ӑшшинче ларма. Атте 83 ҫул папырать. Кӗҫех 83 ҫул тултарни паллӑ Михаил. Сывлӑх умӗнле, атте. Сывлӑх. Лайӑх ҫеҫ Вот лайӑх. Нихҫан та ыратать тесе каламасть пирӗн атте. Темле пулсассӑн та ватлӑх вӑл ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та ман шӑллӑма, аппана, кине тав тӑвас килет. Атте вӗсемпе пулнишӗн ахаль лармасть. Пахчана та тухать, утӑ та пуҫтарма хӑш чухне пулӑшать. Аван вӗт. Аван. Кӗҫӗн мӑнуксем тарара. Ну, ачасем, мӗнле? Юрлатпӑр-и? Юрлатӑр-и эсир? Ман юрӑсене пӗлетӗр-и? Пӗлетпӗр. Хӑшне пӗлетӗр? Хут купӑса тытам-и? Хут купӑса тытам-и? Атя пӗрле юрлатпӑр. Ну, аттене савӑнтарах юрласа. Ну, тӑр ура ҫине. Ура ҫине тӑр. Хут купӑса тытам-и, кун-ҫул юрри пуҫлам-и, мӗне пурӗ тӑванӑм татӑр савӑнса. Хут купӑса тытам-и, кун-ҫул юрри пуҫлам-и, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр ал ҫупса. Хут купӑса тытам-и, ҫӗнӗ кун юрри пуҫлам-и, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр ал ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑвана-тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри хыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑвана-тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри хыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте хупрантӑр вӑй-хӑва. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑва. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Хисеплӗ телекураҫӑсем, эсир тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра кӑларма малла пӑхатӑр. Вот ҫапла илемлӗ юрӑ кӗвленӗ Александр Михайлович. Ҫак вӑхӑтпа усӑ курса манӑн тата каласа, калаҫса илес килет, паллах, унӑн шӑллӗсемпе, аппӑшӗсемпе. Вот эсир шӑллӗ пулнине пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вот эсир пӗрле ӳснӗ. Вӑл пичче, мӗнлерех пиччеччӗ вӑл аса илӳне кӗрсе кайсассӑн? Калас пулать ӗнтӗ, чӑнах та пирӗн пичче Александр Васильев, Саша Васильев хӑйне май чикренех ҫак музыкӑна ӗмӗтленсе пурӑннӑ. Атте вӗрентнӗ ӑна гармошка калама. Пирӗн анне те питӗ юрлама юрататчӗ, хитре юрӑсем. Вот халь ӗнтӗ пӑхсассӑн хӑйне евӗрлӗ питӗ пултаруллӑ, пурнӑҫне лайӑх туса ҫитерчӗ тейӗпӗр ӗнтӗ. Унӑн пурте пур халь пурнӑҫра. Мӑнукӗсем те пур, ачи-пӑчисем те сывлӑхлӑ, тӗреклӗ. Паллах, искусствӑра чи малти ретре пырать вӑл. Эсир мӗн каланӑ пултӑрччӗ ӑна? Мӗн каласа савӑнтарнӑ пултӑрччӗ, мӗн сӗннӗ пултӑрччӗ? Сӗнӳ мӗнле ӗнтӗ? Каламалла. Ачапча сывлӑхӗсем пулччӑр, хӑйсем лайӑх пурӑнччӑр. Атте патне килсе ҫӳретсӗр ытларах ҫавӑн пек. Ялта та пулӑшать Саша пирӗн. Ҫул та тума пулӑшрӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен памятникне туса панӑ. Тата вӗҫре, тата вӗҫ. Пирӗн вара тусӑмӑрсем аппӑшӗпе те калаҫса килес килет. Пирӗнпе яланах пӗрле пулӑр. Ираида Михайловна, чӑнахах та питӗ лайӑх, илемлӗ ялта ҫуралнӑ та ӗнтӗ Александр сирӗн. Эсир пӗрле ҫак ҫуртра ҫуралнине пӗлтӗмӗр ӗнтӗ. Эсир хӑвӑр кам пулса ӗҫлетӗр ку ялта пурӑнатпӑр терӗр-ха? Эп ку ялта пурӑнап. Эпӗ халь ӗҫлеместӗп пенсинче. Ну, ялти депутат. Администраци ҫумӗнче. Ну, апла пулсассӑн ял валли хӑвӑр та депутат пулнӑ май питӗ нумай лайӑх ӗҫсем тунӑ пуль-ха ӗнтӗ пурнӑҫра. Ну, тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Суйланӑ ялта, ял депутатне пулма тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Мӗн тумаллине пӑхсах тӑратпӑр. Пӗччен мар, ял халӑхӗ яланах тухса пулӑшать пире. Ял халӑхӗпе пӗрле эпир ӗҫлетпӗр яланах. Халь ял халӑхӗ кӑна мар, вот халь Саша ҫинчен пӗлтӗм те, Саша та питӗ нумай вӑй хунӑ сирӗн ҫак ял аталанса пытӑр тесе ҫапла мар-и-ха? Саша питӗ пулӑшать, конечно, мӗн каламалла. А ҫак ҫула та халӗ Саша тӑрӑшнипе ҫак ҫула администраци хамӑр сельская администраци, районный администраци пулнӑ тӑрӑшнипе, халӑх тӑрӑшнипе ҫак ҫул пулчӗ те шутлатӑп эпӗ. Вот эп пӗлнӗ тӑрӑх тӗлӗнсе каймалла. Сирӗн тата йӑмӑк Ева, ҫапла мар-и-ха? Вӑл хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ хӗрача тесе калас килет манӑн. Мӗншӗн тесессӗн Чӑваш наци телевиденинче те, Чӑваш наци радионче те вӑл питӗ вӑйлӑ вӑй хурать. Ун пирки мӗн каланӑ пулӑттӑр? Ева вӑл пирӗн самый кӗҫӗнни, ачашраххи. Вӑл хӑйӗн хӑйне хӑй интересленсе ҫав музыкӑпа журналистка енӗпе уна хатӗрленме ытларах вӑхӑчӗ пулнӑ пулмалла. Вӑл ҫав енӗпе питӗ маттур хӗрача. Калаҫма та майне пӗлет вӑл. Ун пек кун пек ертсе пыма та майне пӗлет. Маттур тетпӗр эпир ӑна. Ҫак Сашӑна асилетӗп те, мӗнле хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ ача вӗт-ха вӑл. Кар кӗрсе карӗ те сцена ҫинче, халӑх хушшинче питӗ анлӑ сарӑлчӗ. Вот ҫав вӑхӑтсене аса килсессӗн мӗн каланӑ пулӑттӑр эсир? Вӑл ӗнтӗ Сашӑн хӑйӗн пултарулӑхӗ, хӑйне хӑй тытма пӗлнинчен килет, халӑхпа мӗнле каланинчен. Саша юрласассӑн чӑнах та ялти ҫынсем, ватӑрах ҫынсем питӗ ҫамрӑк калаҫҫӗ. Ой, концерт куртӑмӑр Сашӑн. Саша юрласассӑн кӑмӑл уҫӑлсах каять теҫҫӗ. Вӑл ҫепӗҫҫӗн халӑх валли, ялти халӑх валли, чӑваш халӑх валли юрлать пуль тепӗр кун. Саша, каласамӑрччӗ тархасшӑн. Эпӗ пӗлетӗп, эсир пиллӗкӗн пӗртӑван. Вот Евине пӗлетӗп-ха вӑл Чӑваш наци телевиденинче, радионче ӗҫлет. Халь шӑллупа паллашрӑмӑр, аппупа паллашрӑмӑр. Тата ыттисем ӑҫта сирӗн? Тата Лена тепри пур пирӗн. Вӑл Комсомольски тӑрӑхне качча тухнӑ та. Вот виҫ ача пӑхса ӳстерчӗҫ. Вӑл шкулта ӗҫлет. Сӑмах май каласассӑн, унӑн виҫ юррине эпӗ юрлатӑп. Хуракӑшсем ҫук тӗлӗк мар куратӑп чӑнне, атте-анне ҫыман текенни. Музыкине ҫырать-и-ха е сӑмахӗсене? Сӑмахӗсене ҫырать. Вӑл нумай-нумай сӑвӑ авторӗ, ун сӑввипе юрӑҫсем те тӗрлӗ хайлавсем тунӑ. Катя Петрова калӑпӑр, Надежда Заводскова ҫырнӑ. Унӑн сӑввипе юрӑсем Лена Акчурина. Куҫа хупатӑп, ҫывӑрас тесен ҫук тӗлӗк мар куратӑп чӑннине. Ем-ешӗл курӑклӑ урам умра, Ҫӑлкуҫ йӗри-тавра кашлать йӑмра. Ҫӑлкуҫ йӗри-тавра кашлать йӑмра. Ку тӑван ялӑм манӑн, тахҫантанпах унта пулман, тен ҫавӑнпа куҫа хупсан, ӑна куратӑп эп ялан, ӑна куратӑп эп ялан. Утатӑп пек, чупатӑп сукмакпа, умра чуна чи ҫывӑх ҫурт ларать. Урамалла пӑхать ват чӳрече, Пӑхмасть-ши ман аннеҫӗм вӗсенче? Пӑхмасть-ши ман аннеҫӗм вӗсенче? Ку тӑван килӗм манӑн, тахҫантанпах унта пулман, Тен, ҫавӑнпа куҫа хупсан. Ӑна куратӑп эп ялан, Ӑна куратӑп эп ялан. Ку тӑван килӗм манӑн, Тахҫантанпах унта пулман, Тен, ҫавӑнпа куҫа хупсан, Ӑна куратӑп эп ялан, Ӑна куратӑп эп ялан. Куҫа хупатӑп ҫывӑрас тесе тӗпелте кукӑль пӗҫерет анне. Кил-ҫурт тӗреклӗ тӑтӑр-ха тесе ӑсталли пӗрмай шакать атте. Ӑсталли пӗрмай шакать атте. Атте-аннеҫӗм манӑн тахҫантанпах сире курман, Тен, ҫавӑнпа куҫа хупсан сире куратӑп эп ялан. Сире куратӑп эп ялан. Атте-аннеҫӗм манӑн тахҫантанпах сире курман, Тен, ҫавӑнпа куҫа хупсан сире курасчӗ ман ялан. Сире курасчӗ ман ялан. Саша, чӑнахах та пӗтӗм хӑвӑрӑн яла кӑтартрӑр ӗнтӗ, питӗ хитре вырӑнта вырнаҫнӑ. Ҫавӑнтах ҫырми, ҫавӑнтах юхан шывӗ. Мӗнле илемлӗ вӗт-ха? Мӗнле пуҫланса кайнӑ сирӗн ҫак ял? Пирӗн ял пирки ӗнтӗ тӗрлӗ халап ҫӳрет. Йӗрӗх ҫырми ялӗ. Хӑшӗ-пӗри калать, ҫак пирӗн ҫырма тӑрӑх вӑр-хурахсене йӗрлесе кайнӑ тет. Ҫавӑнпа та малтан йӗр ҫырми пулнӑ, кайран йӗрӗх ҫырми. А тата ҫак ял ячӗ йӗрӗх сӑмахпа усал сӑмахпа ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Пирӗн ял ҫумӗнче, вот ял пуҫламӑшӗнчех малтан хура юпа ларнӑ. Хура юпана халь ҫӗре лартмасть-ха усал ҫынсем пурӑннӑ тет. Апла пулсассӑн ҫакӑнта ҫак ялта усал ҫынсем нумай пурӑннине пӗлтерет-и вӑл? Малтан тен пулнӑ, ну халь ял халӑхӗ питӗ кӑмӑллӑ пирӗн, питӗ сӑпайлӑ, а таврара вара йӑмралӑх. Ҫак йӑмра вӑл пирӗн чӑвашӑн тӗп тивӗҫӗ пуль. Темле пулсассӑн та хӑш яла каян йӑмра. Йӑмра илемлӗ, йӑмра темле лӑпкӑлӑх канлӗх кӳрет. Ахальтен каламан-ха, ларма хӗр пек сарӑлса ларать ял варринче йӑмралӑх тенӗ. Юрӑсем ҫапла писательсемпе ҫырнӑ юрӑсем те пур вӗт-ха. Эх, йӑмра, йӑмра тесе юрӑсем те ҫырнӑ ун ҫинчен. Саша, манӑн тата халӗ ҫак вӑхӑтпа усӑ курса санӑн искусство мӗнле пуҫласа кайнӑ, искусствӑра хӑвӑрӑн пурнӑҫ мӗнле аталанса пыни ҫинчен те ыйтса пӗлес килет. Миҫемӗш ҫулсенче юрлама пуҫларӑр эсир? Ну, юрламан те ача чухнех пуҫланӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех Полина Григорьевна пирӗн пенипе вӗрентетчӗ шкулта. Вӑл та мана яланах хавхалантарса пынӑ. Валентина Николаевна пӗрремӗш классенче, пуҫламӑш классенче вӗрентнӗ учительница. Юлия Романовна чӑваш чӗлхипе вӗрентетчӗ. Кашнинчех тӑван литературӑпа мана вулама кӑларатчӗ. Эп тӑрӑшсах вулаттӑмччӗ. Чунтан мана ҫав тери килӗшетчӗ чӑваш писателӗсен хайлавӗсем. Тӗлӗнмелле. Чӑваш халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Геннадий Терентьев хайлавӗсемпе ӳснӗ темелле. Астӑватни малтан чӑваш радио пулнӑ вӗт-ха, телевизор та пулман. Ҫапла. Вот ҫав вуланӑ хайлавсене итлетнӗччӗ те, вот чунра темскер ҫаврӑнатчӗ, ҫаврӑнатчӗ, ҫӑвар карса итлеттӗм вӑл вуланисене.